Laengz zingh Tin-Hungh aengx bun mbuo duqv lomh nzoih daaux nqaang daaih buangh doic yiem naaiv Seattle Mienh Radio Program, KLFE 1590 AM. Haaix dauh maaih youh nzauh, hnamv maiv tong, maaih dorngx kuonx hnyouv, biauv zong maiv maaih baengh orn, fu'jueiv maiv muangx waac, auv-nqox doic maiv dongh hnyouv, maaih baengc maaih sic hoic jienv maiv lamh dorngx kaux nor, gunv muangx zimh jienv mingh oc. Huaax daaih mienh muoz doic dauh dauh se yiem longx nyei saah? Yie Bienh Gauv Orn. Caux yie Zioux Feix Zanc. Baengh orn nyei mienh muoz doic aac, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo lomh nzoih aengx duqv daaih buangh doic. Ih zanc mbuo daaih muangx diuh naaiv Rio Linda Nazareth jiu-baang nyei nzung ndaangc orqc. Naaiv ninh mbuo siang-nzung coqv hoqc cuotv daaih. Baaux nzung nyei mienh naaiv se Zeux Yunh Fouv caux Leiz Faam Seng. Ndo wuov mienh muoz doic haaix dauh mbuo muangx liuz nor, gorngv hnangv eix duqv nor heuc daaih lorz yie mbuo oc. Ninh mbuo bun duqv deix wuov juov sengx dorh faaux naaiv daaih liuz aeqv, maaic yietc kuaaiv 10 ndorn. Aeqv, mv deix nyaanh naaiv ninh mbuo gorngv maaic duqv daaih liuz dapv bieqc jiu-baang zoux Tin-Hungh nyei gong nor. Hnangv naaic mienh muoz doic mbuo haiz liuz haaix dauh eix duqv nor heuc daaih lorz oc. Mv diuh nzung naaiv wuov da'nyeic diuh nzung, Zeux Yunh Fouv baaux daaih, nzung mbuox heuc Laengz Zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex weic ninh gengh beu jienv mbuo, doqc naaiv Ging-Sou ninh mbuo yiem Ging-Sou wuov ziouc laengz maaih waac. Lorqc meih gengh sienx yaac ei jienv sienx taux nqa'haav, yietc liuz muangx Ziouv nyei waac, meih yaac za'gengh duqv njoux. Sic kuonx jienv hnyouv, aqc fiou maiv haih duqv sung, la'nyauv jienv meih maiv kungx, weic meih maiv fungx bun Tin-Hungh mbenc. Sic dauh nyei jauv kuonx hnyouv gau, sienx fim maiv hei, bangc kaux Tin-Hungh tengx mbenc, a'hneiv laengz zingh Ziouv eix. Tov meih mbenc nzoih, ih hnoi Ziouv oix njoux meih, gunv binc a'hneiv sienx dingc Ziouv nyei njoux eix. Zoux dorngc nyei jauv daux gaux tov Yesu mbenc, sic hoc Ziouv haih waac benx, yaac maiv bun haaix dauh zuqc sueih. Laengz zingh Zaangc Diex, buatc yie yangh jauv mingh pienv, zoux dorngc naanc saauv maiv zien, ninh yaac korv-lienh ken yie nzuonx daaih. Zunv dingc sienx fim yaac maaih dungx sim jauv mingh haaix, wuom-mueic ninh tengx sortv nqaai, maiv gunv aengx maaih nzauh hnyouv. Laengz zingh Zaangc Diex, buatc yie yangh jauv mingh pienv, zoux dorngc naanc saauv maiv zien, ninh yaac korv-lienh ken yie nzuonx daaih. Zunv dingc sienx fim yaac maaih dungx sim jauv mingh haaix, wuom-mueic ninh tengx sortv nqaai, maiv bun aengx maaih nzauh hnyouv. Ih zanc mbuo lomh nzoih muangx Ging-Sou orqc. Ih muonz mbuo daaih mangc yiem naaiv Yo^han Ging-Sou 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux 26 yiemc oc. Ih zanc mbuo lomh nzoih daaih daux gaux orqc. Laengz zingh Zaangc Diex, cing-nzengc nyei Ziouv, njang-laangc nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo gengh a'hneiv haic meih bun ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo duqv daaih hoqc taux, daaih doqc taux meih nyei Ging-Sou, meih nyei ngaengc waac, meih nyei njoux maengc nyei doz. Zaangc Diex, tov meih koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'normh, koi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo haih muangx duqv haiz, haih zieqv duqv yaac haih zipv duqv oc. Laengz zingh dengv Yesu nyei mbuox yie mbuo daux gaux. Aamen. Tin-Hungh siex maengc zipv maiv gaengh taux zinh ndaangc juqv hnoi, Yesu mingh Mbetc^taa^ni Laangz. Dongh daic mingh Yesu bun nangh daaih wuov dauh Laa^saa^latv yiem nyei laangz. Yiem wuov ninh mbuo mbenc donx hnaangx houc Yesu. Maataa liuc leiz ninh mbuo. Laa^saa^latv yaac caux Yesu mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Wuov zanc Maa^li^yaa zorqv 12 lungz zien haic jaaix haic nyei naa^ndaa youh ndaang dox Yesu nyei zaux, aengx longc ninh ganh nyei mba'biei sortv. Youh nyei qiex ndaang buangv yietc norm biauv. Maaih dauh Yesu nyei sai-gorx, Yu^ndaatc I^saa^kaa^li^otc, dongh oix maaic Yesu wuov dauh ziouc gorngv, Zoux haaix nyungc maiv dorh naaiv deix youh mingh maaic duqv nyaanh daaih bun mienh jomc mienv? Naaiv funx daaih horpc 300 hnoi nyei gong-zinh niaa. Yu^ndaatc hnangv naaiv nor gorngv se maiv zeiz ninh maaih hnyouv korv-lienh mienh jomc mienh, se weic zuqc ninh ganh zoux janx-zaqc. Ninh tengx goux Yesu mbuo nyei domh zuangx nyaanh mbuoqc, mv baac ninh ganh yaac pinx nyaanh cuotv. Yesu gorngv, Maiv dungx gorngv ninh maah! Ninh maaih nyei sueih ninh liouh taux biopv yie wuov norm hnoi. Meih mbuo haaix zanc yaac maaih mienh jomc mienh caux meih mbuo yiem, mv baac meih mbuo maiv duqv yie caux meih mbuo yietc liuz yiem. Maaih Yiutai Mienh camv haic gorngv Yesu yiem Mbetc^taa^ni Laangz ziouc mingh wuov. Ninh mbuo mingh maiv zeiz kungx lorz Yesu hnangv. Ninh mbuo yaac oix mangc daic mingh Yesu bun nangh daaih wuov dauh Laa^saa^latv. Domh sai mienh mbuo ziouc daav za'eix oix liemh Laa^saa^latv daix, weic zuqc ninh nyei sic cuotv daaih bun mienh camv guangc jienv domh sai mienh sienx Yesu. Da'nyeic hnoi daaih jiex zipv wuov deix zuangx mienh haiz gorngv Yesu daaih aav lamh taux Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo ziouc nanv jienv daauh normh cuotv mingh zipv, yaac heuc jienv gorngv, Ho^saa^naa! Tin-Hungh ceix fuqv bun dengv Ziouv nyei mbuox daaih wuov dauh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex. Yesu lorz duqv dauh maali caan ziouc geh jienv daaih, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Si^on Zingh aah! Maiv dungx gamh nziex. Meih nyei hungh diex geh jienv maali caan daaih. Daauh dangh Yesu nyei sai-gorx mbuo maiv mengh baeqc naaiv deix jauv. Mv baac Yesu daic, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, taaih ninh zoux hlo. Ninh mbuo cingx daaih jangx zuqc maaih joux waac fiev jienv Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv taux Yesu, yaac jangx zuqc mienh hnangv naaiv nor zoux weic Yesu. Buatc Yesu heuc Laa^saa^latv yiem zouv nangh cuotv daaih wuov deix zuangx mienh zoux zorng-zengx gorngv nzengc naaiv deix jauv-louc, weic zuqc zuangx mienh haiz gorngv Yesu zoux naaiv nzunc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, ninh mbuo ziouc mingh zipv. Faa^li^si Mienh ziouc laanh mbuox laanh, Mangc maah! Mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc. Lungh ndiev mienh gan nzengc ninh mi'aqv. Mingh Ye^lu^saa^lem Zingh jiex Tin-Hungh Siex Maengc Zipv wuov zanc, maaih deix Janx-Gikc yaac gan jienv mingh zaangc Tin-Hungh. Naaiv deix Janx daaih lorz Filipv, dongh yiem Gaa^li^li Saengv, Mbetc^sai^ndaa Mungv daaih wuov dauh sai-gorx, gorngv mbuox ninh, Domh Gorx aah! Yie mbuo oix buangh Yesu oc. Filipv ziouc mingh mbuox An^ndaa^lu. Ninh mbuo i dauh ziouc mingh mbuox Yesu. Yesu dau ninh mbuo, Ih zanc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, duqv njang-laangc nyei ziangh hoc zungv taux aqv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih yietc norm cuqv maiv zuangx njiec ndau huv mingh nor, m'daaih dongh wuov norm cuqv hnangv. Mv baac se gorngv zuangx njiec ndau huv mingh ziouc cuotv daaih duqv camv aqv. Haaix dauh kungx hnamv ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc zuqc guangc ninh nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv korv-fiqv ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc goux jienv ninh nyei maengc, taux duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh oix tengx yie zoux bou, oix zuqc gan jienv yie mingh. Yie yiem haaix, bou ziouc caux yie yiem wuov. Haaix dauh zoux yie nyei bou, yie nyei Die oix taaih ninh. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh siex maengc zipv maiv gaengh taux zinh ndaangc 6 hnoi Yesu mingh Mbetc^taa^ni Laangz, mingh taux wuov Naa^saa^letv caux Maa^taa caux Maa^li^yaa nyei biauv liuz aeqv, ninh mbuo mbenc donx hnaangx ninh. Yiem wuov nyanc jienv hnaangx nyei ziangh hoc aeqv, Maa^li^yaa dorh duqv deix ninh nyei youh ndaang cuotv daaih, za'gengh jaaix haic nyei youh ndaang. Janx-Aa^me^li^gaa waac naaiv heuc perfume, Janx-Laauv Janx-Taiv waac naaiv heuc น้ำหอม nor, wuov nyungc wuov jaaix haic nyei youh ndaang liuz aeqv, ninh dorh daaih dox jienv Yesu nyei zaux. Liuz aeqv, ninh dorh ninh nyei mba'biei daaih mingh tengx sortv nzaaux. Yie sienx gorngv Maa^li^yaa dorh deix youh ndaang daaih nzaatv Yesu nyei zaux, daaih dox Yesu nyei zaux, daaih nzaaux ninh zaux naaiv, weic zuqc Yesu zinh ndaangc maengx duqv liepc ninh nyei nauz panh nangh daaih. Liuz ninh za'gengh buatc Yesu naaiv puix duqv haic. Yie hnamv daaih nor, Maa^li^yaa corc sienx gorngv Yesu naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, dongh Giduc wuov dauh, weic zuqc ninh maaih hatc maaz haih liepc duqv mienh daic mingh panh nangh nzuonx daaih. Liuz aeqv, za'gengh puix duqv ninh dorh ninh nyei youh ndaang daaih sortv wuov dauh nyei zaux, nzaaux wuov dauh nyei zaux haic aqv wuov nyungc. Mv baac ninh maiv hiuv duqv gorngv Yesu se maiv lauh zuqc mienh dorh mingh zoux daic aqv. Loz-hnoi Yiutai Mienh naaic, da'faanh mienh yietv daic mingh nor, ninh mbuo dorh ga'naaiv ndaang lo haaix daaih nzaatv buangv nzengc dauh mienh nyei sin liuz aeqv, dorh ndie daaih njunc jienv, beu jienv, gem jienv liuz aeqv, cingx daaih dorh mingh hietv jienv naaic mbaengx-kuotv hnangv Laa^saa^latv wuov nor, weic zuqc ninh mbuo nza'heix dauh mienh haih zueiz wuov nyungc. Mv baac naaiv Maa^li^yaa ninh hnangv naaiv nor zoux naaiv, ninh maiv hiuv duqv gorngv Yesu aeqv, mv lauh oix zuqc daic. Ninh hnangv nor zoux naaiv, yie sienx gorngv ninh buatc Yesu za'gengh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih zoux peix fuc nyei sic, haih liepc duqv mienh nangh daaih, za'gengh puix haic aqv, za'gengh horpc haic aqv, bun ninh dorh ninh nyei youh ndaang mingh nzaaux wuov dauh nyei zaux wuov nyungc. Yiem naaiv da'4 yiemc mingh taux da'6 yiemc naaiv, Yu^ndaatc gorngv nqemh Maa^li^yaa dorh mv deix youh mingh dox Yesu nyei zaux, weic zuqc mv deix youh naaiv jaaix haic, horpc zuqc dorh mingh maaic daaih duqv nyaanh camv nyei liuz, dorh mingh bun mienh jomc mienh nor. Mv baac wuov Ging-Sou gorngv se mv dauh mienh naaiv ninh maiv maaih hnyouv hnangv naaic hnamv ninh, zien-zien naaic ninh maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv naaiv weic zuqc ninh korv-fiqv deix nyaanh, weic zuqc ninh benx janx-zaqc. Mv baac doqc nzengc ziangh buonv Ging-Sou mv maaih haaix norm dorngx gorngv se naaiv Yu^ndaatc duqv zoux sic fai zoux haaix nyungc gorngv haaix nyungc daaih bun mienh hiuv duqv gorngv ninh naaic hnyouv mv zaqc. Yie sienx gorngv m'nziex naaiv Yo^han duih zanc fiev buonv Ging-Sou wuov dauh sai-gorx naaiv, m'nziex ninh caux Yu^ndaatc jiex mingh jiex daaih liuz, buatc wuov dauh zoux sic zoux haaix nyungc daaih mv nangc horpc liuz, m'nziex ninh yaac maiv gorngv cuotv liuz, ih zanc cingx daaih fiev njiec naaiv cingx daaih gorngv hnangv yaac mv bei. Mv zeiz nor, weic zuqc Yu^ndaatc naaiv ninh mbuo bun ninh siou nyaanh, dongh ninh mbuo mv guanh mienh naaiv, ninh mbuo jiex mingh jiex daaih qiemx longc zuqc nyei nyaanh, mienh bun daaih nyei nyaanh, nyanc hopv nyei nyaanh lo haaix naaiv ninh siou. Gorngv hnangv ninh hnyouv mv zaqc nor, yie sienx gorngv jaa-ndaangc ninh mbuo daaih mv bun ninh siou aqv. Naaiv yiemc Ging-Sou yaac zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Yu^ndaatc wuov dauh naaiv ninh zieqv maiv duqv gorngv Yesu naaic za'gengh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, weic zuqc ninh maiv hiuv duqv gorngv Yesu naaic puix horpc duqv mv deix youh ndaang daaih nzaatv ninh nyei zaux orqc. Yiem naaiv da'7 yiemc mingh taux da'8 yiemc naaiv, yiem Yu^ndaatc yie gorngv nqemh Maa^li^yaa dorh mv deix youh ndaang mingh hnangv naaiv dox Yesu nyei zaux liuz, Yesu dau gorngv mbuox ninh, sueih binc ninh dox, sueih ninh liouh mv deix youh ndaang taux biopv yie nyei ziangh hoc nor. Yie mangc wuov Janx-Aa^me^li^gaa nyei ndo wuov Ging-Sou dongh ninh mbuo faan benx Janx-Aa^me^li^gaa waac wuov deix wuov nor, maaih buonv dongh wuov NIV wuov, International Version wuov nor gorngv, eix leiz se Tin-Hungh jaa-ndaangc daaih mbuox ziangx naaiv Maa^li^yaa liouh jienv mv deix youh zuov taux Yesu aav lamh deix daic liuz dorh mingh dox ninh, dorh mingh ndo wuov mbenc ziangx bun Yesu mingh daic wuov nyungc wuov. Mv baac Maa^li^yaa ninh mv hiuv orqc, Tin-Hungh jaa-ndaangc hnangv nor mbenc ziangx, mv baac Maa^li^yaa mv hiuv duqv. Ging-Sou nyei waac ninh gorngv daaih nor mangc daaih hnangv naaic nor, Yesu gorngv mbuox naaiv Yu^ndaatc se mv deix youh naaiv baac baac Maa^li^yaa liouh daaih weic mbenc bun ninh daic wuov. Da'9 yiemc naaiv Ging-Sou gorngv, yiem Laa^saa^latv nangh daaih liuz aeqv, maaih mienh camv nyei haiz mv deix fienx liuz aeqv, mienh ziouc mingh oix mangc gaax Laa^saa^latv za'gengh nangh daaih aqv fai. Eix leiz nor mangc daaih ninh mbuo mingh mangc gaax gorngv hnangv Laa^saa^latv za'gengh nangh daaih nor, ninh mbuo yaac oix sienx Yesu wuov nyungc. Yiem da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc naaiv Ging-Sou gorngv, weic laaix deix mienh camv nyei mingh mangc liuz zoux bun naaiv Yiutai nyei zoux hlo mienh caux jienv Faa^li^si Mienh yietc zungv qiex jiez, nqemh Laa^saa^latv nangh daaih laaix ninh nyei sic. Aeqv, maaih mienh camv haic mingh sienx Yesu, mv muangx ninh mbuo. Liuz ninh mbuo oix liemh Yesu zorqv, oix liemh Laa^saa^latv zorqv, ninh mbuo oix zorqv i dauh yietc zungv dorh mingh daix nzengc wuov nyungc sic aqv. Yie jangx zuqc haiz maaih dauh mienh gorngv, se loz-hnoi wuov zanc mbuo yiem mbuo nyei Laauh deic-bung wuov, maaih sipv mienv ong, zoux sai ong, maaih guanh mienh nor ziouc yiem ninh mbuo nyei laangz naaic maaih zoux sai mienh camv nyei daaih liuz yietc zungv nzaeng jienv naaic deix nduov zoux sai nyei gong zoux liuz nor, ninh mbuo ziouc hnangv naaic zoux doqc mienh maaih guanh camv nyei liuz gapv zunv daaih mingh zoux doqc dieh guanh wuov nyungc aqv. Ninh mbuo mingh daix mienh lo haaix. Ih zanc yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv deix Faa^li^si Mienh ziouc hnangv naaic nor weic zuqc ninh mbuo nyei gong naaic, ninh mbuo zoux domh sai mienh lo haaix, domh fin-saeng lo haaix. Nzunc naaiv Yesu naaic la'guaih mv duqv yie haaix ndau cuotv daaih mingh njaaux mv deix leiz lo haaix, youc zoux peix fuc nyei sic, mbuoqc horngh nyei sic daaih liuz aeqv, mienh camv goi mingh lorz ninh, mingh sienx ninh orqc, zoux bun ninh mbuo qiex jiez haic, weic zuqc mienh maiv lorz ninh mbuo liuz nor, ninh mbuo oix daix Yesu. Yiem 12 yiemc mingh taux 15 yiemc naaiv Ging-Sou gorngv Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, mienh camv nyei, dongh naaiv ninh mbuo haiz mv deix fienx, haiz gorngv Yesu liepc mienh nangh daaih, liepc naaiv Laa^saa^latv nangh daaih nor, maaih mienh camv nyei za'gengh a'hneiv haic oix mingh mangc Yesu yaac mingh zipv Yesu. Ninh mbuo dorh nzoih daauh normh mingh dimc nzoih wuov jauv nzengc liuz aeqv, yaac nanv jienv fengx jiex mingh fengx jiex daaih nyei gorngv, Hosanna, Hosanna nor. Liuz aeqv, Yesu geh jienv naaiv Maa^li Dorn bieqc naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv nor mangc daaih ninh mbuo za'gengh sienx dingc aqv gorngv Yesu gengh zoux dongh Giduc wuov dauh liuz aeqv, njiec daaih zoux ninh mbuo nyei hungh yiem naaiv baamh gen naaiv dorh jienv ninh mbuo mborqv naaiv Lomaa nyei hungh jaa wuov nyungc. Liuz ninh mbuo cingx daaih hnangv nor mingh camv nyei dorh naaiv daauh normh lo haaix mingh hoc ninh, mingh zipv ninh, weic zuqc daauh normh naaiv ninh mbuo kungx longc doix zuqc wuov mborqv jaax 1000 daaih wuov, ninh mbuo longc naaiv daauh normh mingh zipv wuov ninh mbuo nyei mborqv jaax jien lo haaix. Yesu geh jienv Maa^li Dorn bieqc naaiv se eix leiz ninh bun mienh hiuv duqv gorngv ninh se zoux hungh diex. Maa^li Dorn naaiv loz-hnoi ninh mbuo Yiutai Mienh nyei leiz naaic ninh mbuo bun wuov hungh diex wuov nyungc geh jiex mingh jiex daaih. Maa^li Dorn naaiv yiem naaiv mbuo nyei ih jaax hnoi nyei deic-bung nor hnangv wuov ninh mbuo heuc stretch limousine fai douz nyungc ga'naaiv cie ndaauv ndaauv nyei wuov, bieqc jienv mingh liuz ตำรวจ weih nzoih nzengc gan jienv jiex ndau jauv ziangh guanh ziangh guanh nyei wuov nyungc wuov. Loz-hnoi ninh mbuo geh naaic Maa^li Dorn. Ging-Sou gorngv Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc naaiv, ninh nyei sai-gorx mbuo daaih mv mengh mv baeqc nyei, maiv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv. Liuz zuov nqa'haav Yesu daic mingh liuz aengx panh nangh daaih, ninh mbuo cingx daaih hnamv mingh hnamv daaih. Liuz jangx zuqc gorngv, Ov, Ging-Sou maaih joux waac fiev jienv gorngv hnangv naaiv nor, nor ninh mbuo cingx daaih mengh baeqc nzengc gorngv Yesu nyei sic, Yesu nyei maengc naaiv yietc zungv za'gengh fiev ziangx nzengc mi'aqv yiem wuov Ging-Sou. Dongh ninh mbuo jiex naaiv norm Tin-Hungh siex maengc zipv naaiv, faam-bung feix louc nyei mienh daaih, maaih deix maiv zeiz Yiutai Mienh mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh liuz ninh mbuo yaac daaih gapv zunv yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh. Ging-Sou gorngv yiem naaiv 20 caux 22 yiemc naaiv, maaih deix Gikc nyei Janx daaih lorz Filipv, weic zuqc Filipv nyei mbuox naaic se benx Gikc nyei mbuox. Liuz ninh mbuo cingx daaih daaih lorz ninh, daaih naaic taux Yesu lo haaix. Ninh mbuo daaih lorz Yesu se weic zuqc ninh mbuo kungx haiz mienh douc mingh gorngv hnangv wuov nyungc sic liuz, ih zanc ninh mbuo daaih taux naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu yaac daaih caux jienv jiex norm zipv liuz aeqv, ninh mbuo oix buangh Yesu wuov nyungc. Yiem naaiv 24 yiemc naaiv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih yietc norm cuqv maiv zuangx njiec ndau huv mingh nor, m'daaih dongh wuov nduqc norm cuqv hnangv. Mv baac se gorngv zuangx njiec ndau huv mingh ziouc cuotv daaih duqv camv aqv. Naaiv ninh se gorngv taux Singx Lingh orqc. Yesu yiem jienv ziangh hoc naaic Singx Lingh yietc zungv yiem zunv ninh nzengc mingh liuz aeqv, mv maaih haaix dauh haih duqv. Ninh gorngv oix zuqc zuov ninh faaux gu'nguaaic tin-dorngh, zuov ninh daic mingh liuz aengx nangh daaih faaux gu'nguaaic tin-dorngh mingh liuz aeqv, da'faanh haaix dauh sienx ninh wuov deix aeqv, dauh dauh duqv nzengc Singx Lingh. Mv baac ninh hnangv naaiv nor gorngv naaiv ninh nyei sai-gorx mbuo caux yietc zungv yiem wuov nyei mienh mv maaih yietc dauh mengh baeqc ninh gorngv haaix nyungc. Yiem 25 yiemc naaiv ninh gorngv haaix dauh hnamv ninh ganh nyei maengc nor, wuov dauh ziouc guangc ninh nyei maengc aqv. Mv baac haaix dauh maiv korv-fiqv ninh nyei maengc nor, wuov dauh ziouc goux jienv ninh nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv ninh se gorngv taux mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaiv, mbuo ziangh daaih weic ninh naaiv fai youc mbuo ziangh weic mbuo ganh. Gorngv hnangv mbuo ziangh weic mbuo ganh nor, beiv hnangv ih zanc mv gaengh sienx nyei mienh muoz naaiv, mbuo oix zoux hnyouv yaac duqv nzengc. Mbuo oix mingh zoux pli-plaaix nziaauc janx-muangz lo haaix, mingh ceux auv ceux nqox lo haaix, guangc auv guangc nqox lo haaix, mingh ndouv zinh hopv diuv zoux zaqc zoux haaix nyungc yaac sueih mbuo zoux orqc. Gorngv haaix dauh hnangv naaiv nor zoux nor, taux setv mueiz nyei ziangh hoc naaic aeqv, m'dauh mienh oix zuqc ndortv deic nyuoqc aqv wuov nyungc. Ninh gorngv haaix dauh maiv korv-fiqv ninh nyei maengc, Ninh se gorngv waac meix gorngv da'faanh haaix dauh haih guangc duqv dongh mv deix jauv maiv oix zoux aqv liuz aeqv, daaih ziangh weic naaiv Yesu, ziangh weic tengx mienh jomc mienh, weic hnamv mienh, weic zoux longx nyei jauv mv deix naaiv nor, taux setv mueiz nyei ziangh hoc, weic zuqc mbuo sienx Yesu liuz aeqv, ninh dorh mbuo faaux gu'nguaaic tin-dorngh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc hnangv naaic nyungc. Ih zanc naaiv gorngv hnangv mbuo dorh Ging-Sou, dorh Yesu nyei jauv mingh caux mienh lunx mienh gorngv nor, ninh mbuo gorngv, Ov, yie mv gaengh oix sienx Yesu lorqc, yie mv gaengh oix bieqc Tin-Hungh lorqc, yie corc aengx oix mingh zoux waaic lo haaix nyei. M'deix naaic se beiv ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh nyei maengc orqc, ninh mbuo maiv oix lorz Yesu. Taux m'deix naaic gorngv doix zuqc ninh mbuo yiem gau la'guaih mingh wuov ndau, beiv hnangv cuotv ndau jauv lutv zong daic mingh nor, ninh mbuo nyei wuov ziangh hoc naaic nzengc mi'aqv. Ninh mbuo mv maaih qangx haih tov gorngv duqv zipv Yesu bieqc ninh mbuo nyei maengc aqv. Liuz aeqv, taux setv mueiz nyei hnoi, taux naaiv baamh gen nyei nyutc zeiv jiex wuov aeqv, dongh deix naaic oix zuqc njiec deic nyuoqc. 26 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh oix tengx yie zoux bou nor, oix zuqc gan jiez mingh. Ninh gorngv, Yie yiem haaix, nyei bou yiem wuov. Ninh se gorngv waac meix mbuox mbuo gorngv, da'faanh mbuo benx ninh nyei bou, sienx ninh nor, taux setv mueiz nyei ziangh hoc ninh dorh mbuo mingh yiem tin-dorngh, weic zuqc ninh se yiem tin-dorngh. Zoux ninh nyei bou naaic se hnangv ih zanc dongh mbuo sienx daaih mv deix naaiv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ninh duqv daic njoux mbuo cuotv daaih liuz, mbuo hiuv duqv gorngv ninh za'gengh hnamv mbuo camv haic, liuz mbuo yaac hnamv ninh, liuz mbuo hnamv mienh muoz weic zuqc oix bun mienh muoz yaac duqv njoux fih hnangv. Liuz mbuo zoux naaiv Tin-Hungh nyei gong naaiv beiv zoux ninh nyei bou orqc. Liuz aeqv, taux setv mueiz nyei ziangh hoc ninh dorh mbuo faaux tin-dorngh. Ninh gorngv da'faanh haaix dauh zoux ninh nyei bou nor, ninh nyei Die oix taaih dauh mienh. Naaic se beiv hnangv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, Tin-Hungh oix taaih mbuo. Janx-Meigaa waac nor gorngv, The Father honors those who serve him. Naaiv se mv daan gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc wuov ninh dorh mbuo faaux tin-dorngh mingh liuz aeqv, mbuo duqv caux ninh yiem hnangv. Ih zanc hnoi nyei ziangh hoc naaiv yaac ninh caux mbuo yiem jienv nyei, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen mv gaengh duqv faaux tin-dorngh. Naaiv baamh gen nyei nyutc zeiv mv gaengh jiex naaiv, ninh caux mbuo yiem jienv nyei. Ninh se daaih caux mbuo yiem benx Singx Lingh wuov dauh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se Diex, Dorn caux Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh orqc. Hnangv naaic nyungc ih muonz mbuo nyei Ging-Sou se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv liuz, njang hnoi hmuangx mbuo lomh nzoih aengx daaux nqaang daaih mangc borqv jienv mingh oc. Yiem naaiv mingh mbuo aengx muangx deix nzung borqv jienv mingh oc. Tin-Hungh gorngv wuov lungh ndiev mienh, yiem baamh gen oix zuqc goiv hnyouv. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx, taux ga'naaiv mbuo zuqc dingc zuiz. Oix zuqc jangx Tin-Hungh nyei waac, yiem baamh gen maiv maaih haaix nyungc daaih tengx mbuo buangh mbuo nyei zuiz. Kungx Yesu haih tengx duqv mbuo. Mbuo lungh ndiev yietc zuangx mienh muoz, yiem baamh gen hnoi-hnoi zuqc nzauh. Gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx, zuqc Saadaan gunv jienv meih mbuo. Sienx Yesu mbuo maiv Singx Lingh, yaac hingh jiex hnyouv gorngv nyei sic. Tov Tin-Hungh ceix en bun mienh, mbuo sienx kaux ninh. Tov mienh muoz jangx jienv douc mbuo yietc zungv gorngv mbuo nyei ziangh hoc daaih mv tiuv, aengx daaih dongh naaiv 9 mong hitv, muonz-muonz dongh 9 mong hitv cuotv oc. Hnangv naaic, ih muonz mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv, njang hnoi hmuangx mbuo lomh nzoih manc-manc aengx daaux nqaang daaih buangh doic orqc. Baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.